su vizero Marsella Barango d'Andaia, o que hi hagi Maria Teresa Bellés, o hi hagi fra Barcelona, o que hi hagi un dinomien Xavi, e vizero un frau catalans que posit a un Reykjavik, a l'Alexandria. Catalans Decay er en kulturel forening i Danmark. Vi har base i København. Vores mission er at promovere den katalanske kultur blandt dem, der taler katalansk, dem, der har en interesse for Catalunya bredt. Vi laver aktiviteter, vi fejrer traditioner og laver aktiviteter for både børn, voksne og de unge. Vi deltager også aktivt i det danske kulturforeningsliv. Foreningen Les Quatre Barres d'Estocolm bedriver fritidsaktiviteter for barn. Under året träffas medlemmarna för att fira de traditionella högtiderna i Katalonien, såsom la castanyada, la torronada och la calçotada. Vi är katalaner i Tromsø. Vi deltar för att vi tror på värdien till la marató och på bidraget det har gett till medicinsforskning de sista åren, som har hjulpet tusenvis av berörda människor. Deltar i år Les Quatre Barres d'Estocolm i la marató. La Marató de TV3 er et solidaritetsprojekt, som stødjer grundforskning i biomedicin. Og vi synes derfor, at det er vigtigt at støtte forskning for at undersøge, hvordan effekterne af en COVID-19-infektion kan reduceres. Vi vil derfor meget gerne støtte La Marató. Ja, vi tager ikke rundt bare at hjælpe til at få det i voldsætning, fordi det er COVID-19, og så naturligt har vi stedet bare mye spændende til at hjælpe at leve os her. Vi er veldig engagerte folk, og vi er veldig glade for at have muligheden til at samarbejde så langt hjemmefra. 2020 var og fortsætter med at være et underligt år. COVID-19-pandemien har været udfordrende på mange fronter, på sundhed og økonomi, men også for den kulturelle sektor. Vi erum aquí net for at vivit. Eit se ver a Barakon Kultur i Reykjavík, at la sína kveni eru bara gatar, som eru mann bara har enginn þar. Og annan sem ljóðstund, líka á mín formi, sem verður alveg bara ljóð á katalonsku Íslandi, sem verður fyrt frá eftir Maria Teresa. La pluja i el vent estan netejant els carrers i potser demà passejaran tranquils els nens. Vår aktivitet är en rolig frågesport om stereotyper och svensk kultur i allmänhet. Förbindelserna och utbytet mellan Sverige och Katalonien är många, med gemensamma aspekter som engagemang, initiativ och vilja att gå vidare. Och andra som skiljer oss åt, såsom gastronomi, spontanitet och sociala relationer. Frågeformularet hjälper oss att lära känna Sverige lite bättre, samtidigt som vi har roligt och bidrar till årets maraton. För att studera la maraton, vi lever två aktiviteter. Det första är en karatio-konkurrens. Karatio är en malbrett och sjov tradition, juletradition i Katalunya. Och så den bästa karatio får en premie. Karatio, avallanas i turrons. No calis arengades, que són massa salades. Caga turrons, que són més bons. Caga, tio! Det andet, vi laver en bingo, en bango til jul. Og alle de penge, vi får for at sælge kartonger, dem sender vi ubeskåret til La Marató. Når det gælder aktiviteten, vi har planlagt, si den der ikke er mulig å reise fritt akkurat nå, vi ønsker å vise Tromsø og forklare vi ens historie. Vi skal laste opp videoene til Instagram. En annen aktivitet vil være å forklare noen eventyr fra Tromsø eller Norge generelt, for både de unge og de voksne. Takk for oss.